Oh kenapa? Kada aja. Pokoknya kada. Dalasan ikam paksa aku udah ndak bini lagi. Itu tuh berarti sampai kepada titik jenuh. Orang maksiat ada loh seperti itu. Orang maksiat ada seperti itu. Nyabu tiap hari. Tiap hari menyabu. Membawa nang bong itu hari-hari kemana-mana. Pakai bong. Tahu ya kok. Bong gesan. Apa ngarannya? Iya bong tadi. Bong. Orang ini membawa bong kemana-mana. Menyabu. Pokoknya siang malam. Nyabu terus gawian. Sekalinya orang ini dapat titik jenuh. Sekalinya dapat titik jenuh, jar kawannya kita menyabuan yuk. Ndak. Aku tobat. Dah hendak lagi aku. Tobat sudah aku. Aja kawan gratis nah. Gratis. Kada nih setengah kilo nah aku meninggali. Oh, setengah kilo. Wih, berapa duitnya setengah kilo? Nah, setengah kilo aja kawan. Kada bawa bulik seto. Dipaksa kawan, ya dibuangnya. Berarti orang ini sudah sampai pada titik jenuh. Ada orang tiap hari main bibinian. Bila kada menjablay, malahong. Bila kada menjablay, malahong. Bila kada menjablay, malahong. Antara dua. Paling rendah benar sama laman tuh naik menjablay. Bila kada levelnya malahong sekalian. Saben malam binian nih habis dirasainya berataan. Nang kayak apa aja potongan apamnya tahu. Ini apam nang kayak ini apam nang kayak ini. Habis tahu berataan. Karena gawiannya kalahong. Sampai kepada titik jenuh. Orang ini sampai pada titik jenuh. Dasar tobat hatinya ini kada hendak lagi tertutup, kada hendak lagi nah itu. Jar kawannya, kita ya malam ini main bibinian. Ke diskotik situ. Dak. 10 nah biniannya ku gratiskan ke senikam 10. Malam ini kada aku dah hendak. Berarti orang ini sudah sampai kepada titik jenuh. Nah rajin-rajin jangan 10. Nang bayar aja hakoninya ngini 10 gratis ya kada hakon hakoninya. Ketika orang itu sudah sampai pada titik jenuh, di situ taubat nasuha akan didapat. Tapi kuncinya itu manusia ini titik jenuhnya kada tahu umur pabila. Kada tahu. Orang pemainan toh itu juga main judi tak harus katagihan toh. Main judi itu sampai habis tak jual barat, sampai cawat di awak kita jual. Saking habisnya nanti jual. Pas orang tuh karena titik jenuh, pian jangankan dibawai mainan, inya melihat aja muar. Melihat ada orang misalnya aplikasi judi online, itu inya hendak menimbai ke HP orang tuh, saking muarnya. Itu berarti orang tuh karena titik jenuhnya sudah. Tapi jar Habib Munzir tadi ngatakan, jangan pernah berhenti bertaubat sampai engkau betul-betul jangan pernah engkau berhenti bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Pada kesempatan yang mulia ini kita sama-sama bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah peristiwa yang sangat ajaib yang merupakan tanda kekuasaan Allah yang terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab
1 tahun sebelum Nabi pindah ke Tanah Suci Madinah. Saat itu umur Nabi kita 51 tahun 9 bulan. Start keberangkatan baginda Nabi dari Tanah Suci Mekah menuju Masjidil Aqsa, Palestina. Yang mana di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj tersebut Nabi kita ini banyak bertamuan pelajaran-pelajaran, banyak diperlihatkan oleh Allah Ta'ala apa-apa yang menghalangi perjalanan beliau, apa-apa yang mengganggu beliau di jalan, macam-macam ditemui. Ada pemandangan-pemandangan, di antaranya wa bainama huwa yasiru idh huwa bi syaikhin yad'uhu muntahiyan anit tariq. Dan ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berjalan, tiba-tiba baginda Nabi bertemu dengan seorang laki-laki tuha yang memanggil-manggil beliau dari tepi seberang jalan. Dari tepi seberang jalan mahiyau. Yaqul halummu ya Muhammad, halummu, kesini Muhammad, sini pang satu mat ya ke bahasa kita. Faqala Jibril, maka Jibril papandir, bal sir ya Muhammad, jangan Muhammad, jalan aja terus ya Jibril, jangan mahirani panggilan tadi tapi tarusakan jalan. Faqala man hadza ya Jibril, siapa itu wahai Jibril, siapa ini wahai Jibril? Qala Jibril menjawab, hadza aduwullahi iblis, itu adalah musuh Allah yang bernama iblis. Arada an tamila ilaihi, ia menghendaki agar engkau cenderung hati engkau kepadanya. Nah, ini salah satu yang ditemui Nabi di perjalanan Isra Mi'raj. Jadi Bapak Ibu sekalian, perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan seorang hamba menuju kepada Tuhan. Tapi hamba yang menuju kepada Tuhan itu kada pacang selamat, kada pacang nyaman, kada pacang baik di perjalanannya kecuali ada syekh yang membimbingnya. Siapa syekhnya Nabi? Syekhnya Nabi adalah Jibril. Secara zahir lah, kita bicara zahir, bukan bicara batin. Secara zahir, Jibril inilah yang menjadi paguruan Nabi. Maka siapapun di antara kita yang hendak sampai kepada Allah, yang hendak mendapatkan ma'rifatullah, kalau kada baguru, kada kawa. Dan guru inilah yang menjadi murabbinya, menjadi mursyidnya. Lalu kena si guru ni nama arahkan jalannya, ikam kasine, ikam gawing ini, ikam baca ini, ikam masuk ke sini. Gurunya nama arahkan itu. Nah, sebagaimana almarhum Abah Guru Sakumpul itu beliau berhasil karena ada nama arahkan. Sampai urusan menggunakan duit ya diarahkan oleh guru. Bahari kan sidin diam di keraton. Bahari diam di keraton, tiba-tiba ada dapat duit. Ketika sidin dapat duit, kamana gunakan duit nih? Sidin kada kawam ambil keputusan. Maka beliau menelpon lawan guru bangil. Guru, ulun dapat duit saini jumlahnya. Jar guru bangil na Pak, tukarakan tanah zaini ya. Tukarakan tanah. Tuh di situ nah nukar tanah. Ditunjuk sidin lah di daerah Sakumpul wayah ini. Tukar tanah Padang Karamunting. Nama ngarannya? Karaminting kah Karamunting apa? Nah, Padang Karaminting kah Padang Karamunting. Nah, kayak itu tuh sambetannya tuh kayak itu.
Padang Karaminteng. Nah di situ disuruh nukar. Sampai apapun itu sesuai dengan arahan guru. Sidin selalu sesuai dengan arahan guru. Nah makanya Sidin berhasil karena maasi ujar paguruan. Paguruannya pulang bujur-bujur mursyid, murabbi, masya Allah lah. Nyawa ini banyak aja orang nampak aku jadi murabbi, banyak. Bonikamnya bila hendak cari murabbi, nggak usah yoyo, nah ada nih bang ya. Sedangkan seorang aja kada lengkap. Jangan hendak jadi murabbi lah, baca Quran aja tapangkong-pangkong. Baca Quran tapangkong-pangkong, hendak jadi murabbi lah. Mau apa enggak itu? Orang jadi murabbi itu ilmu lengkap, amal istiqomah, alim bujur orangnya. Orang mencari guru itu, dasar bujur nang kealimannya nanti cari. Orang-orang awam sekarang ini kan kada kayak itu. Kebanyakan orang awam ini terpaku nang mana harat di medsos itu nang jadi guru harat. Kadang itu cara cari guru. Orang mencari guru itu dasar ukurannya alim. Bila hendak mengetahui kealiman orang itu seperti apa, takuni orang alim na lain. Menurut pandangan pian, si anu tuh nang kayak apa? Oh, Sidin bagus nih toh. Bacaannya nang kayak ini, anu ilmunya nang kayak ini. Oh, bagus tuh sanatnya nggak sini. Kayak itu orang nama ngaji. Ada kita kada terpaku dengan bila banyaknya orang ketujuh mendengar ceramahnya itu alim je kita. Padahal belum tanto tak. Jadi patokan alim itu bukan viral di HP, viral di medsos, padahal kan alim. Kada kayak itu. Banyak loh orang-orang alim nang kada terkenal. Banyak orang-orang alim di kampung-kampung tuh nang kada terkenal, tapi alim benar. Amunnya Sidin alim bujur plus terkenal, nah itu untung di Sidin. Tapi banyak yang kita dapati di kampung-kampung majar alim benar orangnya, tapi orang lain kada tahu bahwa Sidin itu orang alim. Kadana artinya alim tuh ukurannya selalu viral di medsos, kada kayak itu. Ada lagi nang parah pian, mau ukur alim tuh. Bilanya pakai rebon alim, bila pakai alpat wali. Camoh lagi tak? Inya otaknya tuh kayak apa ya lah nyawa pikir. Biar orang tuh alim benar, tapi bila datang pakai Supra itu kada diherani. Padahal gurunya tuh alim benar, tapi datang pakai Honda Beat, pakai Scoopy, itu kada dianggap alim. Orang-orang sekarang itu miris dengan ilmu pengetahuan. Karena mereka menyimpulkan sesuatu itu apa ujar medsos. Bila jar medsos ini, ya taguk langsung. Orang bahari kira kayak itu. Guru sakumpul itu hendak baguru diarahkan. Ikam ini mengaji wan guru si ano. Ikam mengaji anu wan si ano. Ikam mengaji hadis, mengaji tafsir tuan guru Anang Syarani. Ikam mengaji tajwid, mengaji Quran tuh lawan guru Nasrun Tahir. Ikam tulak ke Makkah tuh kena datangi Said Muhammad Amin Qutbi, Syekh Hasan Masyad. Itu ditunjukkan oleh guru Bangil. Orang Pak Asian wan peguruan mau berhasil karena gurunya bujur-bujur murabbi. Nanti kita nih banyak guru surabi, kada murabbi kada. Bapadah ma'rifat sakalinya talipat. Bapadah tasawuf sakalinya maraub. Itu kada denang kananya. Nah makanya lapah bener pang di akhir zaman tuh jar Nabi mencari syekh murabbi. Jauh ulama kita nang kaya mencari belerang warna merah. Uyuh cariannya. Ada cuma Sidin tuh lapah dicari syekh murabbi itu. Nah, dikit-dikit bakaku murabbi. Dikit-dikit bakaku murabbi. Nang kaya gampang kah orang jadi murabbi? Alim babaya sangkut kan apa jadi murabbi? Jadi Nabi ini waktu di jalan dihiau oleh orang tua. Tapi Nabi disuruh betarus oleh malaikat Jibril. Seandainya Nabi menyinggai, Nabi menyahute, maka cenderunglah Nabi kepadanya, cenderung mendekat kepada iblis. Ya mungkin umatnya ini akan mudah terpengaruh oleh iblis juga. Tapi kan Nabi menghindari itu.
Ketika Nabi disuruh baparak, Nabi melanjutkan perjalanan. Nabi kada meherani gitu. Nah, ini gambaran Bapak Ibu sekalian. Orang hendak menuju kepada Allah itu pasti di antara ujiannya ada iblis nang maha haurnya. Dan musuh kita paling utama dalam hidup ini adalah iblis memang. Dan iblis itu berjanji memang hendak menyesatkan kita, umat manusia. Ada kisah iblis tuh piannya, kayak apa caranya supaya orang tuh masuk neraka. Itu iblis tuh kebiannya. Maka iblis nih anak buah. Anak buahnya iblis ngarannya syaitan. Setan tuh anak buahnya iblis. Setan ini pulang anak-anak. Ada pulang anaknya, ada pulang para juridnya. Ini kepala dinas ano, ini kepala dinas ano, ini kepala dinas ano. Kayak itu pulang punya. Setan pun punya apa ngarannya? Kabinet kesetanan. Punyanya presidennya iblis. Lalu para menterinya bubuhan setan. Ada setan nang menjadi tukang ganggu orang dalam bersuci, dalam sembahyang, dalam baudo, ngarannya walhan. Walhan ini ampun gawian ya nang maha haur orang, mawas-wasi orang. Ya nang baudo tuh sampai jimus baju. Nawaitul wudu. Sah jeko. Astagfirullah. Kikih pulang banyu. Nawaitul wudu. Sah. Handak maandak sah nih na bayi gugurnya banyu kadahin. Sah jeko. Asa kada sah bahasa pulang. Apa kada jimus baju nah kiri kanan. Betawak. Plak. Orang kada ada betawak kayak itu. Makruh hukumnya dalam fikih betawak. Orang begambatnya nah. Sah jeko. Ini kada. Plak. Was-was kayak itu didatangkan oleh setan. Ngarannya walhan. Mandi wajib 3 drum dah habis ya, kada naik juga. Asa kada lingis, asa kada bersih, kubu sampai batisnya tak karucut batis. Batisnya tak karucut tuh lah, apalagi yang di dalam tuh makinnya. Batis saja tak karucut. Saking was-wasnya orang di mandi wajib, itu gawian setan. Dan itu kehendak iblis itu. Amun sawat pian berhubungan badan hari malam, karena was-was nang kayak itu kada kawa mandi itu pas orang adzan kada kawa bisa jam 7 nyar tuntung mandi kada kawa itu mau kada maunya bila berhubungan jam 2 malam jam 1 juga nya mandi itu jam 4 subuh nyar naik apa kada tak karucut benda kan iblis tampun gawian setan pun gawian ini musuh kita musuh terbesar kita tipu daya setan tipu daya iblis musuh besar kita dalam mengarungi perjalanan hidup ini. Ada iblis atau setan yang spesial maulah orang sarak dalam rumah tangga. Kayak apa caranya orang 2 laki bini itu supaya bakalahi? Kayak apa caranya orang 2 laki bini itu supaya pacah? Kayak apa caranya orang 2 laki bini itu supaya hancur? Entah bininya diulah karas hati atau lakinya diulah pangarasan. Macam-macam caranya. Setan itu menghendaki dasim ngaran setannya. Dasim. Setan dasim ini gawinya spesial membumbui pertengkaran di rumah tangga orang. Makanya ujar Nabi abghadul halal indallah at-talaq, sesuatu yang paling dibenci oleh Allah nang halal itu perceraian. Walaupun boleh kalau memang ya apa ngarannya kada kawa kada karena ada maslahat, ada sesuatu misalnya apa mau kada mau misalnya bercerai, itu pun hukumnya makruh, dibenci. Kalau masih ada jalan terbaik, kenapa harus bahasa sarakan? Orang bahasa sarakan itu jalannya kada ada lagi buntu. Dan buntunya itu sesuai lawan kehendak agama kayak itu nah. Lakinya nih sedikit-sedikit menampiling, tumat menjejak lawan bini. Tidak parang diasahakan. Itulah mun lambat sarak, busia mati bininya. Nang kakak itu tuh orang menuntut cerai wajar karena kada kau diapa-apain nang itu wajar nang itu kada kau diapa-apain ayo lambat pian memisah busiah rahatan lakinya mendatang sarik harau dicincangnya bini nang itu tuh kan ada maslahat ngarannya lalu mau kada mau wae cerai amun sekedar baka kancangan 2 laki bini babaya nang bakalahi baka kancangan basa sahutan baca carayan mau baempik dasim nah
Baampik. Sama aja manusia bila melihat orang sarak lalu baampik, anak buah Dasim. Nah, baampik. Himong aku jadinya sarak. Bapak. Alhamdulillah. Yahdikumullah yuslih balakum. Itu Dasim penggawian. Ada setan yang spesial maniupi kamaluan orang. Ngarannya A'war. Si A'war nih gawiannya bati tiup. Lalakian ditiupinya di luang kamaluan supaya bezina. Bibinian ditiupinya di luang di situ supaya mau bezina. Itu bang. Nah makanya bila orang bezina itu berarti takana tiupan si A'war. Bezina lah yang katakanlah bezina. Lalu bezina selingkuh. Munnya kawin tuh lain selingkuh. Menyambat orang selingkuh tapi orang kawin tuh luput minta tuh nuduh orang bezina arahnya karena selingkuh tuh kada nikah. Munnya orang nikah jangan dipadakan selingkuh punya babini pintu orang. Oh itu selingkuh ya kada lain. Selingkuh tuh kada nikah. Nah. Jadi setan itu gawiannya ya Allah macam-macam. Gawiannya macam-macam, gawian setan itu. Intinya tujuannya adalah untuk menyesatkan umat manusia ini supaya memang menjauh dari jalur mendekat kepada Allah. Gawiannya memang kayak itu. Istilah bahasa kampung, iblis lawan setan itu mencari kawan. Ya kada hakun, sunyi dalam neraka, kada bakawan. Lalu nya carian kawan kayak itu. Jadi ini maha haur Nabi nih waktu malam Isra Mi'raj. Maka setan inilah jadi musuh nih manang sapatok nyalon kita. Kenapa yo manang sapatokon kita? Inya kawa melihat kita. Kita kada kawa melihat inya. Manang sapatok berarti setan. Orang mun bemusuhan itu betampai nang kayak kita nih. Kayak ulun bakal lahe, Ustaz Nasrullah misalnya. Sama pada melihat kan, jadinya man begucuh, ngerti lah begucuh, mana begucuh nak, nyaman behentam, sama pada melihat. Ini masalahnya licik si iblis si setan ini kada kelihatan, sedangkan inya melihat lawan kita, kita kada melihat. Kayak apa hendak melawan? Lapah hendak melawan, makanya tipu dayanya tuh luar biasa harapnya biar. Makanya kita selalu berlindung, a'udzubillah minasyaitonirrajim, selalu berdoa berlindung karena musuh kita ini kada kelihatan, itu masalahnya. Ada seorang ulama yang diberikan ilham oleh Allah berisi doa. Doanya itu doa yang salah satu ditakutani oleh setan. Doa itu tuh iblis takutan, setan takutan bila doa itu dibaca. Doanya kayak ini nah. Rasanya dalam Imdad Abah Guru Sokumpul itu ada tak? Doa Al-Imam Muhammad bin Wasi'. Imam Muhammad bin Wasi'. Doanya kayak ini nah. Allahumma innaka sallatta Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina muttali'an ala awratina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين جنتك إنك على كل شيء قدير. Itu doanya. Bahasa kita kayak ini nah. Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina. Ya Allah, sesungguhnya pian memberikan kekuasaan alaina atas kami ini seorang musuh basiran bi'uyubina, musuh kami itu melihat dengan kekurangan kami, melihat dengan kekurangan kami, muttali'an ala auratina, musuh kami ini bujur-bujur tahu di mana kelemahan kami,
yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Ia melihat kepada kami, sedangkan sebaliknya kami tidak melihat kepada ia. Akhirnya doa itu napa sambungannya? Allahumma ya Allah, karena musuh kami ini harat, inya tahu dengan kekurangan kami, inya melihat dengan kelemahan kami, inya melihat lawan kami kada melihat lawan inya. Berarti musuh kami ini harat ya Allah. Hanya kami minta kepada pian, ayishu minna kama ayastahu mir rahmatik. Ulah inya putus asa dalam menggoda kami, sekira-kira sebagaimana inya putus asa daripada rahmat engkau. Wa qannithu minna kama qannattahu min afwik. Ulah inya merasa uyuh, merasa lapah dalam menggoda kami, sebagaimana inya merasa lapah mendapat ampunan pian. Wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik. Jauhkanlah si musuh kami itu daripada kami, sebagaimana engkau menjauhkan inya daripada sorga engkau. Doa itu ditakutani oleh iblis. Kenapa ditakutani? Apabila doa itu diijabah Allah, tidak akan ada celah lagi setan iblis hendak menggoda orang yang baca doa tersebut. Makanya inya takutan. Lalu jar guru bahari, doa ini beuntungai aja seden. Kadang bila kita hendak nyampaikan, kita nak jadi guru kada ingat. Kenapa kada ingat? Ya setan tadi maulah supaya otak kita nih hilang bacaan itu. Guru nih berniat hendak nyampaikan doa ini kepada masyarakat, itu bilanya bisa di aurnya di sini. Akhirnya kada ingat lagi doanya. Atau guru nih berjanji hendak memfotokopiakan doanya tak, sampai harinya kada ingat memfotokopi. Karena setan maulah doa itu kayak apa caranya jangan tersebar. Doa Al-Imam Muhammad bin Wasi' ngarannya. Cari aja dalam Imdad Guru Sakumpul tuh ada tak. Nang menggoda kita nih Pak Ai, Bu Ai, orangnya pintar. Setan itu jadi gurunya malaikat bahari. Sebelum inya diusir dari sorga, Jibril tuh anak muridnya, anak buahnya iblis bahari. Ngarannya kan Ajazil ngarannya bahari. Jadi penasihat malaikat berapa ratus tahun. Ma'rifat iblis itu mbak pintar, bapandir ma'rifat tahulah. Karena ini jadi guru, malaikat haji anak muridnya beritaan. Ini nih jadi musuh kita. Ayo kita pikirkan, kita ini mana bungol, mana pangoler. Nyaman banget inya. Sedangkan musuh kita ini paguruannya malaikat. Sahujung kuku aja yang jantik kita ini rabah. Ayo, musuh kita ini terlalu harat Pak, terlalu harat. Makanya jurang rajin jar. Kayak apapun haratnya orang itu, setannya harat lagi. Jujur lah. Kayak apapun haratnya orang itu, setannya harat lagi. Ya nang digodanya orang awam itu kuricikan setan nih nanturan. Anak buahnya nang puricikan halus ngentak. Ikam aorgen si anu to. Hanya ma'aur terjerumus dah. Ini orang halus. Tapi lamun orang tuh kelas tinggi, orang alim, nang ma'aurnya setannya nang alim juga. Setannya alim. Oh kuat, imannya si alim nih kuat benar. Setan nang paling kuat diturunkan juga. Gasan ma'aur orang tersebut. Makanya ada di antara anak setan tuh namanya syaitan abiyat. Abiyat tuh bahasa kita putih. Setan putih. Kenapa maka dengaran setan putih? Karena gawiannya spesial mengganggu orang alim, mengganggu orang soleh, mengganggu orang wali. Ini setan kelas tinggi, jabatannya tinggi. Karenanya musuhnya orang awam kada main. Orang awam nah kayak kita ini kada main nya. Setan abiyat itu bubuhan ulama besar, kiai-kiai besar, orang-orang yang sudah pangkat tinggi. Benang guru-guru besar, itu setannya genal juga. Jadi kita hidup di dunia ini pian, seapapun kuatnya kita, nang menggoda kita kuat lagi. Di bapak guru aja anak selamat, berdoa terus supaya jangan terpengaruh kayak itu dah. Itulah hebatnya Allah Taala, pulanglah. Allah Taala tuh menyediakan kita musuh tak lalu harat. Tapi lihat ya Allah menyikapinya kayak apa? Allah menyikapi kayak apa?
musuh ikam harat ya Tuhan. Mungkin ikam akan kalah dengan musuh itu. Tapi aku menyediakan pintu yang namanya babut taubah. Pintu taubat. Kalaupun engkau dijerumuskan oleh musuh engkau, cepat-cepatlah kembali kepada aku. Lakasi bertobat, lakasi. Akhirnya setan tuh kena nyarah sorangan. Ini je setan mbah tuntong memaksiat bertobat pulang. Sangit inya. Karena digodanya pulang, terjerumus pulang, orang nek bertobat pulang. Makanya jar Habib Munzir, jangan pernah engkau berhenti bertaubat sampai nanti engkau bosan melakukan maksiat. Insya Allah manusia itu ada titik jenuh, ada titik bosan, ada titik dasar kada hendak lagi. Ada kena masanya. Ada orang pambinian hidupnya. 19 kumpulannya bininya sudah. Pambinian kada nih? Pambinian bener berarti. Kena sarak, ada juga nang mate, ada juga nang sarak. Pokoknya pambinian orangnya. Ketika orang ini pambinian, sekalinya baya sampai kepada bini nang nomor 19, titik jenuhnya datang. Titik jenuhnya datang. Walaupun babini ini kada dosa lah, cuman dicontoh. Contoh, ini kan perbuatan halal itu. Halalnya nikah. Pas sampai ke bininya nang 19, lah tiba-tiba kada ada lagi nang kelakuan kayak dahulu. Kada ada lagi. Sampai ditawari oleh nyambini na ada nih. Hendak babini ya pian? Dah isyadan. Cukup dah. Oh kenapa? Kada isyadan. Pokoknya kada. Dalasan ikam paksa aku dah hendak babini lagi. Itu tuh berarti sampai kepada titik jenuh. Orang maksiat ada loh seperti itu. Orang maksiat ada seperti itu. Nyabu tiap hari. Tiap hari menyabu. Membawa nang bong itu hari-hari kemana-mana. Pakai bong. Tahu ya kok. Bong gesan. Gesan. Apa ngarannya? Ya bong tadi. Bong. Orang ini membawa bong kemana-mana. Menyabu. Pokoknya siang malam. Nyabu terus gawian. Sekalinya orang ini dapat titik jenuh. Sekalinya dapat titik jenuh, jar kawannya kita menyabuan ya. Dah, aku tobat. Dah hendak lagi aku. Tobat sudah aku. Aja kawan gratis nah. Gratis. Kada nih setengah kilo nah aku meninggali. Oh, setengah kilo. Wih, berapa duitnya setengah kilo? Nah, setengah kilo aja kawan. Kada bawa bulik saya itu. Dipaksa kawan, ya dibuangnya. Berarti orang ini sudah sampai pada titik jenuh. Ada orang tiap hari main bibinian. Bila kada menjablay, malahong. Bila kada menjablay, malahong. Bila kada menjablay, malahong. Antara dua. Paling rendah benar sama laman tuh naik menjablay. Bila kada levelnya malahong sekalian. Saban malam binian nih habis dirasainya berataan. Nang kayak apa aja potongan apamnya tahu. Ini apam nang kayak ini, ini apam nang kayak ini, habis tahu berataan. Karena gawiannya kalahong. Sampai kepada titik jenuh. Orang ini sampai pada titik jenuh. Dasar tobat hatinya ini kada hendak lagi, tak tutup, kada hendak lagi nang itu. Jar kawannya, kita ya malam ini main bibinian ke diskotik situ. Dak. 10 nah biniannya ku gratiskan ke senikam 10. Malam ini kada aku dah hendak. Berarti orang ini sudah sampai kepada titik jenuh. Nang rajin-rajin jangan 10. Nang bayar aja hakoninya. Ngini 10 gratis ya kada hakon. Dah hakoninya. Ketika orang itu sudah sampai pada titik jenuh, di situ taubat nasuha akan didapat. Tapi kuncinya itu manusia ini titik jenuhnya kada tahu umur pabila. Kada tahu. Orang pemainan toh itu juga. Main judi tak harus katagihan toh. Main judi toh. Sampai habis tak jual barat sampai cawat di awak ya tak jual. Saking habisnya nanti jual. Pas orang tuh karena titik jenuh, pian jangankan dibawai mainan, inya melihat aja muar. Melihat ada orang misalnya aplikasi judi online, itunya hendak menimbai ke HP orang tuh, saking muarnya. Itu berarti orang tuh kena titik jenuhnya sudah. Tapi jar Habib Munzir tadi ngatakan, jangan pernah berhenti bertaubat sampai engkau jangan pernah engkau berhenti bertaubat sampai engkau bosan melakukan
maksiat. Nah itu. Jadi Allah Ta'ala tuh adil aja alhamdulillah. Jakanya kita nih kada ada bisi Tuhan nama pangampun. Bah jingker. Hari-hari karena goda setan, bebak masuk neraka kita nih beritaan. Tapi alhamdulillah bila setan menggoda terjerumus kita ada aja jalannya yaitu taubat. Nah itu dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Banyak kayak lagi nanti lihat sidin. Cuma itu nanti disampaikan. Masa ada aja toh mengambil berkat. Dan sinilah nanti disampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan kita bertahan panjang umur, sehat, afiat, qabul hajat. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل وأثب ما قرأناه من أنواع الخيرات بهذا المسجد المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ثوب ذلك نهديه إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم من أرواح جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء ونخص لصاحب الحول العارف بالله الشيخ الحاج محمد زيني بن عبد الغني البنجري والشيخ الحج أحمد شرواني بن زخري البنجري والشيخ الحج أثموني بن ثاني وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا لأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم وخصوصا لمن لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم جعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فداء لهم من النار فكاكا لهم من النار اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والبسة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان اللهم بارك لنا في رجب شعبان بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم